Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan as Cindy adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sakbet kadagiti saan nga agliway nga agdingeg kadagiti na duma-duma at drama yo. Ta isula ang tiliw-liwami no awan ar-aramiden mi. Kat naalukoyak met amang ipatulod iti pakasaritaak. May saak at totally blind. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Cindy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Rabiin, Donald. Sakat na kapigpig sa titudo. Ngam may kapailaang dito'y palay. Napatiglakit diti bagam. Cindy. Apay. Ay ayatan ka unay. Itilaksid ti kasasahad mo. Ha? Ngam. Pakawanan na kuma, Cindy. Narigat para kanyak da ito'y desisyon ko. Ngam masapol nga ramidek. Donald? Anya ka di dayta nga ibagbagam? Cindy. Oh, inarakop nakmatan. Ay ayatin ka unay, Cindy. Amo ti Diyos na ita. Ngam pakawanan na kuma. Taday tuyin ti maudi pa nangarakop. Ken panang sarungkar ko ken ka. Donald, lawlawagam kumamad. Ulitek. Ay ayatin ka unay. Ngam masapul apog sa atin tanti relasyon ta. Anya, di na kumamatrabakan iti kasta, Donald. Saan ka arabrabaken? Seryoso ak iti da ito yung ibagbagak. Nasakit man nga ramidan. Ngam kasapulan. Donald, di mo ka di ka ilalaan, ti mano atawan, apanagayan ayat ta. Naamuan nga mindag iti dadakkel ko asikat ti kayan ayat ko. Kat binanlaagan dak. No kano ituloy ko ti makirelasyon ken ka. Laksiden dakon nga anak. Kinunam nga ay-ayatan, kan iba't patagnak. Narabaho ti panagayat mo, Donald. Kaputa di nakabaulan nga ilaban ka dagiti dadakkel mo. Maawatak matkit di dagiti naganak mo. Tanya nga ron. May sak lang nga bulsak. Ulitek. Pakawanan na kuma. Cindy. Anak ko, agsangsangit ka manen. Amuklatan ani Donald ti makagapo. Madudog ti pusak. Nanang. Kasladyak maaklon. Akas di kalakakan ko ana ti manglipat. Iti ayan ayat mi. Nasaysaya at matlaangan ti kasday anak ko. Ngam ti nagasawa kayo adi nakakayat dagiti dadakkel na. Nasakit unay, nanang. Inkari na kanyak. Adi nagsinaan. Nga orayan niya ti mapaspasamag. Ngam. Sana matatinong palti ka rin. Dayta ti pakakitaan asaan anatibker ti panagayat na ken ka. Nagbuteng adagos iti kondisyon dagiti dadakkel na ken kuana. Ngam tsak tinawdawat na ito'y akasasaay ko. Ngam apay aday ito ti makagapo. Naapay nga aday wanak ti lalaki nga ayayatag. Kanaapay aday ito ti makagapo.
Nga sindak dagiti daduma at tao. Di mo kumaay-ayon ti kasasaad mo, anak ko. Saan laan na ikari at ti pamilya ni Donald ti pakaikamangam? Iso adi mo kumaidagurkuraan. Hidawat mo ulatan na asapay la kuma. Taadan to ti aldaw, amalawlawagan ti panunot da. Sindi, anak ko. Impamay samsamot ti imatang mo iti panagmasmasahem. Anya ko mapay nga iti daduma apang ipaayak iti atensyon ko, tatang. Manggadaklatan Sika at talaga, anak ko. Saan akas ta ti kayat ko asawan? Ti pakasiknam ken ayat ti kunak. Ni tatang mat. Kunaklakit din anya ti bagbagayo. Anak ko, saan ka nga umububeng? Isu ama ki asawa ka kumamutan. Ay, bayan nyo pa'y day ta asawa, tatang. Kadmay sa. Awanan ti lalaki anapod no ita. Ay na, anak ko. Di ka agsao iti kasta. Saan nga agpapada ti lalaki? Kan may sa, manon atawan tinapalabas. Lipata mong dayjay apagtang itibiyag mo. Wan, tatang. Di kay madanagan. Dumanon tulat ti panlaki asawa. Cindy, ada ti makiam-amo kanukan ka. Asino ngay dayta, Rose? Ni Marvin. Marvin nga? Diyan ngay kabarbaro ang masahista ijay may sa amasahian ijay sentro. Jay ka di ko nadaan ang gapo ijay sped? Wan, baro pa'y laang dayjay Cindy. Agbagay kayo man adwa. Di ka man nag-araramid iti istorya. Ingka kat ijay lamisaan mon. Basta, orayam ti text na. Tain forward kun kankwana ti cellphone number mo. Hello, Marvin. Hello, Cindy. Nakawag ka mat. Juan, kaya't ka akapatpatang. Busy ka ka di? Saan makit di? Kung naklakit din agmasmasahe ka. Saan? Gusto Tapno jak makasingakang ka. Aywan gayam. Mabalin ka di nga pasyaran ka. Owan Mabalin ka di nga uray di tapay klinik yo. Jak pa'y lang amin kabisado ti mapan ijay balayo. O sige, awan parikot iti dayta. Cindy, nabayaga ko nag-araram kan ka. Sapay ko tadinak paayan. Marvin. Cindy, adda ka dinamnamak kan ka. Marignak anapudno ka kanyag. Iso adya ko nagpalpalikaw pay. Ay ayatin ka mat, Marvin. Kasta ka di, Cindy. Agyaman ak unay. Gatnam na maam. Di kanto pulos pasakitan. Agyaman akmat unay, Marvin. Katsapay ko tasaanin ang maulit tiim mo na kapadasak kan ayat. Ne, kaslan naragsak ka ita, anak ko. Wan tatang. Madimot mo agnanayon nga glidlidayag. Ay, agyaman kung naklakit din. Nudya kun makita tinasamit nga isem mo, anak ko. Ni tatang mat. Aywan gayam. Tatang, adan ka ayan-ayat ko. Agpaiso ka day, anak ko. Wan, tatang. Isugayam anak karagragsak ka ita, anak ko. Wan, tatang. Kat amuyo, nakasagana ka no amang yam amo kanya kadagiti dadakkel na. Nasaya at no kasta. Kadwayo kadimit la ang amasaysta. Wan, tatang. Ngam sa bali a klinik ti ayan na. No kasta nga road.
Agpada kayaw adi makakita. Ala sapay kuma, tada kayon ti agkatuluyan. Wan tatang, napanunot ko, naragragsak siguro no padak matlaang ti pakiasawaak. Taan mo mi dagiti kabailan, kat saan mi akabailan nga aramidan. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Nagmayat at ang ganti pa nagkanta, Marvin. Ad-addan ang mainlawak kan ka. Agyaman hak, tamagustuam ti panagkantak, Cindy. Nagmayat tupay. Diyak tumaoma amang dangdangag. Kanayon kanto akantaan, Cindy. Honey, nakasagana ka din ang makiasawa. Ha? Oh, apay anadamag mo dayta. Agkalay sa takuman. Sige. Kaya't kumat ngagsimpatan, Marvin. Cindy, nadamag ko ama asawa ka kanon. Wan angkan. Intan umay ang bulan. Makakita ka di pakiasawaam? Saan angkan? Padak matlaan. May mayatin ati kasjay? Anya, agpada kayo abulsak? Apay, kabailan yung nga tati agpamilya? Wan uncle. Kabailan ni, oray kastoy kami. Amangan no marigatan kayo. Nang runa, iti panangaywan yun to iti anak yo. Uncle. Di kumamot makakita ati pakiasawaam. Tapno adda ti mangkita ken ka, ken mangaywan mo't lang ken ka. Sana sinsinan ti agpamilya kaanakan. Nasairak iti imbaga ni Uncle Hildo. Tagibasitan na kami unay. Di mo na ikaskaso ni Uncle mo, Cindy. Awan nga minti nakadundan na akas kada kayo. Iso adi na amo dagiti kabailan nyo. Nasakit nga mi, nanang. Adala talaga iti tattao amang tagtagibasit kada kami. Gapo iti kaadda ti diferensya mi. Ala, paspasen siya am lataydan anak ko. Diyak samot din patuluyan ti agpaikalay sa. Amang ano karkaro nga uyawan da kami dagiti tattao. Ay, saan anak ko? Di ka paapekto. Saan nga umdas da itaarason? Tapno isakripisyom ti buukod mo apagragsakan. Amom, Cindy. Uray ado dagiti mang tagibasit kadata. Di ta paabak. Masairak nga mi no naduma, Marvin. Saan ang maliklikan ti kakasta? Gamanyangay nga rod. Makitkita data akastoy. Isu asaan ta amalapdan nga uyawan data. Wan matkit di Isu addi mo sagitan dagiti mang manggag mo, Cindy. Lipata mo dagiti imbagbagan ni uncle mo. Di ka nagliday. Tasyak, magagaranak unay iti panagkalay sata. Oray siyak, Marvin. Magagaranak matan iti panagkasartan. Excited ka mangisot iti wedding gown ko. Lalaki ti anak yo, Cindy. Nagtaer. Ay, una. Imalakanyak, alulo na. Ay, saan? Siyak ti imalaan na niya. Ay na, nanang, tatang. Tapno awanin ti parikot, imala kada kayo adwa. Naragsakak unay.
Kastoy gayam tirik na ti maysa nga ama. Kat ikarik, manggedak para kada kayo. Agyaman ako, Nay Marvin. Agtitinulong tayaw amang padakkel iti anak yaw. Adda kami lata akanayon amang tulong kada kayaw. Imayak, tanadamag ko nagpasngay kagaya man, Cindy. Uwan ka bagis, dualawasan tinapalabas. Laglagi pa ma, Cindy. Narigat ti agaywan iti ubing. Nangina ti diaper, gatas, kenda dumapay. Uwan, Uncle. Ngam ikarkarigatan mi nga ipaay ti masapsapol ti anak mi. Rumbang laeng. Sana mabalin namang namnama kayo kadagiti naganak yo. Uncle. Si kamot ka bagis, saan kumamot akas ta ti panagsasauma iti anak ko. Agpaysumat ti bagbagak. Narigat ti biyag ita. Nang runa no adda anak mo. Kanadandan to ba din na narigat intun agiskwil ang dagiti ubing. Husto ta kunam ka bagis. Narigat nga agpayso ti adda pamilyana. Nakarkaro no awan ti mabalinda. Ang ampatsyag, kabaalan da Cindy kan Marvin. Tauray ada diferensyada adwa. Ada nasaya at trabaho da. Marvin, kasano day to yan? Nailaylayonan ti lockdown. Di tan makapagtrabaho. Wan nga rod bakit? Sakit umad-ado ti kaso ti COVID dito'y pagilyan tayo. Sigurado ang mabayag pa yung agsubli ti trabaho tayo. Kasano nga itan lakay? Ado pa yan ti kasapulan ni baby. Relax ka lang, bakit? At damat basit nga ornong ta. Isun ti busbusan tayo, kabayatan ti lockdown. Ay, si kamot gaya manong, umunag ka. Agyaman na ka din ko. Itaman pa'y analagip mo ti pumasyar. Wala din ko. Taumayak ko mabumulod iti kwartayo. Taday gatang ko iti abastume. Manong. Mabayin ako ma. Ang mawan mo ten sa bali nga asitgak. Pasensya kan manong. Ngam pangalaak ko mangay iti ipabulod ko kan ka. Uray basit lang. Tayo manay nga igatang mi iti bagas. Awan na talaga. Agpapada tayo matasaanan ang nagtrab-trabaho. Ay, kastaya. Pagbuludak nga taya. Sapayawan kanan min. Gusto ka di tinanggag ko, Uncle? Bumulbulod kayo, iti igatang nyo, iti kanan nyo? Wain. Angam, awan ka no magkwarta ni nanang mo. Awan na talaga ti kwarta ni nanang, Uncle. Ay, yun ay ba't ngaminan da ito yung pandemya. Ngam day kay madanagan. Siyak ti agpabulod ka da kayo, Uncle. Ha? Agpaiso, Cindy? Pabuludan kayo. Iti igatang nyo, iti bagas yo. Ay na, agyaman akunay ka anakan. Mabainak pa yan. Tasika at nagtagibasit ko ide. Timang tulong kanyak, itangag kasapulanak. Pakawanin na kumakaanakan. Ay, agyaman naglakay. Kamao dyanan na. Makapagtrabaho tayo manan. Wan nga rod bakit? Imbag ta napalubusan tayo ni aglukat. Wan lakay. Ay, imbag lakit di ta saan tayo anaawanan iti kasapulan. Iti agigyan tayo latan iti balay. Imbag, taada dyan na urnong ta. Isu nga rod akanayon ko nga ibaga idikan ka. Agurnong ta, uray sa gabasit laang. Uwan lakay. Ituloy ta ti agurnong nga uray sa gabasit laang. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputa responsable ka nga asawa. Nagbaliwan ti pannakilangan, ti ulitag ko kada kami. Ngem addalat ta dagiti mangtagtagibasit kada kami, gapu iti kasasaad mi. Ngem nagtalinaadlat ta ti kinaragsak ti pamilyami, kat agtintinulong kami iti asawak nga agsapol iti pagbiag mi. Nakasuporta madakanayon kada kami dagiti dadakkal mi. Alakastan, kat agyaman na. Tuy pagayam mo, Cindy.
Agyaman unay iting ka panangipatulod iti pakasaritaam pagayam Cindy. Ket nabalitukan nga adal ti imbati ti pakasaritaam. Ta ipakpakita na asaan agapo tadda diferensya ti maysa a tao ket didan kabaelan ti agpamilya. Addan kada tayo no kasano tayo nga isakat ti panagbiag tayo iti nasayaat awagas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Cindy adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.